West Karbi Anglong lapen Nagoan District ahoi alamki kita. Dua ramla konstituensi tengkara langso tok biarong along labangso ahoi alamki kiklang. Je ahoi along. Actually tu mah sopila ke dak laso itu mah alongle yang selang memang jadi. Laso ahoi ke ahoi ta cuma lalu alongle ahoi ta lahelo. Sampai pila ta dak si itu kalau itu panggil dek. Pilar ke. 1951 ni kan. Si pilar ke. Pilar ke. Oh ya. Ini di dalam. Satu bahagian pun ke 75 eta tom ho. Lasot bang pilar pahing do pon thule. La kapa heno la bangso kapa bang phu tum phan kenang lihin pen kachini do na teng ko ma Aju si wang ke la tung ke. aju se Aju ini do aku ke wang we. kan te la bangso de malong ke ado ya hoilo polo tang de non alang litum pen pu Karbi Anglong arlo nang kilut ko an baga jak ding lo bante ko an baga long lesi nang lut Aju di mana no hithi thom bak do tum. kali la bangso long liat jak bang Aja wang kilometer ko an bag do kilometer dak pe ho tu 500 meter bak do dak ke ho. Sampai meter ba angkang ke lang kum cerai dele di. anten nalit tuma hin pen nona por bang alang litum han kopilo kamat haji ke Kamar saja mana tu ke lah itu mah havar pun tu havar long nang pun. Havar long nang pun non ini pernah lah ke hai pia ni pen tu dak havar ke tiki sai ke tiki inglong ini depan. Lah situ nang soji. ante Karbi Anglong autonomous council long ke the ke ding mate Karbi Anglong autonomous council long revenue em alang litum phan la hai hu ya puthak nang tum hin pen pachini lo ma Paci ni orang bilang ani si local emisi alam dam lo. Local emisi alam pulau je revenue kena apa apa nanti asal alam pelita. Akhirnya itu dam pulau ke tik non ajulang lo je song news lah tu bangji. Kasih uang nak. Jadi itu ke dam pulau. Ke Sondru Singh Sena lapen ke la duinong tengah langsung la non itu tunggu do bom ke nili ria lo nili sorgai gamura tapi la non itu tunggu do promodim ke la ke nili ria lo Tadi pinang lun dak armu ke cingrum. Ada dalam te putak. Sini mah. aran mu cepang rum nang ko alam the ke la plik lo mane non itu tunggu do promodim ke Karbi Anglong ke Nagoan District border ahoi lo Karbi Anglong ke Nagoan District Tias dami la dak pen 1 kilometer baga dang la puarpan la so bangke no district asor sinon cek ajat nang idun bom lo tengki nang idun bom lo mane la Karbi Anglong along liang bong sila tum no district asor long le nang chidun dia phanon ka bor ilo Stamai labang tang labang solong le long ke afrang frang stamai Karbi tum si sai cuti ki bom mah. la dak ke hanilit hek dun lo upenta Karbi atum dia sai katiki la pen ke dak ke Karbi lang lu tum dora perlo Karbi lang lu tum sai tiki ra perlo la niglit hek dun lon an penta la ke Karbi pen lang lu aram sai de lo la tum anu ka prek akhai dak sai nang tiki dun de Kan non bang ke. non bangke la tum dak Karbi atum lang lu atum non bangke mane is haji ke do ka pathir po ku non hemri chikim lo pai bari chikim lo cek chu lo kowe tikron chu archi lo ke lang dun alon do jot lo masila so ke lang dun alon ke do jot joy ni alang tum bangke dak nang che jok dun long le nang thi dun ye phasi kabor ilo ten nona por bang nang lihin pen kopilo puyi ke nilhin ben bangke mane son sima thalo je Karbi Anglong autonomous council hin pen prap jin pen lada ke do Karbi atum balang du tum phan non mat pota piserak nang po Karbi Anglong along li pula tum puthip patu thip thek je phan Tadi lah bang solang ki putang tum lokal misi han pacini. ini local emisi along dam lo la pen local emisi phan ke nil tum application da pilo la pen ke do ke thak kesung da kara tum sai chutiki ba kesung ke boyalam than lo la helam than ben alang linang pulo je ne phan bang ke nang tum pin pura lo nang pilo chok lo stame nang tu mane revenue ye ma phan pitha usinang pudun lo la sini le tum prepare lo suhi ba pene dorkhasun ne tok lo bonsela su non ke dam je war sai la su kuruna nang le thuro komat anke kache dam che bang ka siksa ga joini nang ana pali thek thelang Kopisi nali Karbi long. Arat do an han pacini jining han do. nilining hang bang ke lalo la si non la Karbi Anglong autonomous council long
ake hai tulinam na CEM alang listame ladak tengalang so havar arat iduk ke boy arat atum kedo ke hakisung la so alam matha pen alang li kaliente earo tum han kadu mondol mana menang toy pen alang li tum dak athai jana pelang pen prabjin pen la mane tumas council hin pen la CEM ake hai la pota ke piji pan pamatha ponang popusi nilihin pen chuning ripo ahoi ke nali pachini mana ahoi ke nili chini duna teng lalo nili phan apang phang ta nang phan mane la hadak si pilar ke ibu sipu la pela dong keng keng do la ke thavor la dong keng keng hna ahoi la ahoi lo di ahoi lo busi long jon mane la ke pu ha punja ha punja ha punja boi thalang su sun pu ha tami ahoi pilar ke sombe ke la hello ke la hello apang si nili nang litum media person tum han kurban thu paji reglo nang litum ladak Nagoan District lapen West Karbi Anglong dak tengarang so labang so due hoilo nang komri theke pot lasi nili tum karbilo chal ya song ahin pen lapen ako dak nili tum 2019 ke seng pondo dak tengarang so havar nim pangria mei pu pen nili tum chingwailo lasi nili tum labang so adue hoi labang so ahomoisa abangke isthai khomadhan nangji pubangke nilitum phongtin da hangpolo nilitum interstate border punon lapen interdistrict le punon nilitum pu meghalaya lapu u jirekendeng pu umkhirmi lapuna thubunoi lapen apar ge lapu aparchin thong lapuna adoya hoilam pustame nilitum aphong Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sarkar phantame nilitum aphong pachini lo lapen memorandum stame pilo lasi nilihin pen non Karbi Anglong Autonomous Council ACM aphan kachuning ri kangtung mate pachini kangtung alam thekala puhenlo alang litum MP election aprang 2019 MP election aprang latum manifesto longdo manifesto long alang litum kapaklang la ge nili not bini labang ke border kesung alam apot tena pot nili la sipachini po lasi alang litum labang so adui hoye pu thagalam inter district lapen inter state pu thagalam same nili tum BJP सरकार हाइडेट लो पुलोते निलितुम ला इंटर स्टेट लापेन इंटर डिस्ट्रिक्ट हमयसा आदु होय हमयसा बांके निलितुम पिलो ला बांके स्थायी समाधान करिपो पुलो समे पिनियानियन ता निलितुम इंटर स्टेट लापेन इंटर डिस्ट्रिक्ट लिपुनन माने स्थायी समाधान बांके थेगलंगले लापेन आदु होय नगाउन डिस्ट्रिक्ट non lapen West Karbi Anglong nil tum dak tengalang so havar det lapugali lasia jitu adu hoy long kedu tum ana bangke mane development ta kipi pon kapangwi krang lason si theglong lasi non nili kechuneri kang tum bangke dak nil tum tengalang so dak katharong rong kimi lapen dak jungthung arong lapen dak tharong tokbierong rong kimi ladak area bostame government hin pen pine kijun alang awar sai punoi towar punoi lapen kaprek seketi ki awar sai na system development asai nang deng punang ji pusi nilihin pen chuning ripono lapen labangso ahomoisa ke non het non rai kalilo ajirding o homoisa lo ladak nilitum la non Nagoan District lapen West Karbi Anglong dak tengarang so la adu hoy homoisa bustame lasi non abangke non la Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Land and Revenue IEM lapen ako MP MLA tumata nilitum Karbi lo chali asong hin pen lapen ako nilitum la tanpa pudo nilitum tengarang so hawar nim pangri amai hin pen nilitum jasimiat pet pen alang litum han ka pachini ke la hanlo lasi unti ke pra pen labangso dak adu ho moisa bangstame nang litum dak adim nang humri pen lapen labangso homoisa bang isai homadan serai phansi nilihin pen Karbi Anglong kachari bom kadugo be alang thepantame nilihin pen pachini le tela labang solong le long parok tum nang ke rek ko pipia khiti lo dak do dak parok tum nang ke mane alang litum bang ke cek inhin pini buguri ta ho sigun tho ani hang ling sinang iara asona ja tela bang solong le long ke aprang ke nang le si cho som aprang mane ni litum ke fisar ar ni pen ta ni litum ka hawar ke chodim lo ha aprang mata havar nang chobom lo chotiki bom lo pine nempo pine tang ho lason soksu pine ta aprang mata nang chonong ik bom lo choklem ik bom lo on ta choklem bom lo ante labang su akhiti nang ke aparo phan mang mate akeng sang phan nang li hin pen ko pilo pudun ke nili laso iri mudan subah pula so parok amena bangke nili bujai ik pilo lasor ni ta nili thanun iglo je nang li lason men pen ke bang
lason nilito mahawara long para long lason nang ke thap nang ke prula ke pene kachi bhong alam mi mandet lo aro la hai ke aprang pen dang ita nang chini je ni tuni tum dak karbi arat karbi aso se hawar long par ha ko pen nang choera dim ku puson sin nang lin ke hai la son men pen nang li tum rong asor pen bang pen la happy ni nang ke thap nang ke pru ke la son ke nang li chok che jadle nang li claim ji pusita ni li tum ta rong asa ru basar do mate niltum pine lason committee pine ne la hai do apot jat pen sita rat pen sita nang li chingwai sing sai pen sila hai akam claim nang men pin nang son nang li nang claim nang ni li pudun lo Biti lo nang li de la. alang li tum nang ke bang ke la hai lo mul pen ni pui lo je cek sigun ang pen jo hala buhuri pine ne la hai lo ke laso eson alam ni laso arni pudun ek lo ki pudun arni abang ta alang ya bang ni phantin an mane ke ther ke haba son ni phanang ti hai mane alang li bang ke nang pulo je la anat kali nilitum ke kemang ke ha pu long chor pu ha la so ha la long chor to ha pu ha la so apar lang ni rita aparik lang ha long chor pen sini tum ke pondeji te nili pulo pia thelo nang li pon te la ke lo nili tum ke ji famsi pen nili tum ke ordar long pula hai te jefemsi pen nangli order long pusta da ke rada hawar ako pen ke cho hawar nangli jefemsi puno jat puno te ronga soru basor pan nangli cing kiloma aro laputa langlu ronga hawar to langlu aro hawar nang kap det anta nang parlo det anta nili tuma hawar anta nangli nang parlo hai ke laga jefemsi puno nang nili nang chini ne just nangli ronga soru basor pen cing kinang che thana ing lake la son bang chokchi punili pudon lang sorang Nagoan District ahin pendak Joint Forest Management Committee punadak itum Karbi Anglong arlo cek theng pinang etabret la solong legel itum Karbi Anglong pusidak rong asar tumra pulo 1951 itum Mekir Hills District kesung homoda ladak lo himalo lapen 1975 5 October Gazette notification kipiateng tala heloli itum havar pusi dak arling sartum Hano la record ateng pulong doi itum Karbi Anglong sita pini ladak ilitum hawar long Nagoan forest pendak JFMC men pen ilitum Karbi pentiwa atum dak inglong ri kachuti long cek nang ke nang ke la hai pon pasi pini dak long so ken chingrum pet pen dak KSA tum dolo la pen dak rong asong tum dolo alang litum pen tum pen wang pen dak nang ka humri wang himalo la Tenon por bang kenali hin pen kopilo pudami ke. Bang solong so ahima abang ilitum ladake disputed kelilo lake ilitum Karbi Anglong weglo lase ladak pota jakero na indola. So already ladak arat atum pota non before PLO lase laso pota ron rechot andro langsi jongsi ilitum kaching honai Karbi Anglong tamas council CEM tuliram rong hang. Alang lipan ilitum suning ripo la so havar long le pota bang no nomor PG kan tapi ilitum al local MLA group sintron alang lipana suning ripo je Nagoan forest aphan paching kiji phan je la Karbi Anglong la pen dakan ke je sidak nang seng nang ni ora akam nang kem nang ni po bang alang ye tu papu je phan alang ni phan suning ripo